la lanfoo mu daliiloo le ti, ko misilimoo la liimaaniyaa lanfuta le. N be wo bundaa le kono nuŋ, fo n naata futa dinkiraa meŋ Kiilaa ye bankeeroo ke jee, sallallahu alayhi wa sallam, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Kiilaa ko, moo wo moo toŋondita Ala ma aniŋ alkiyaama loo luŋo, niŋ i be kuma la i si kayiroo fo, waranto i ye i deyi. فليقل خيرا أو ليصمت. Jee le mu n na loo dulaa ti nuŋ. Kiilaa tententa wo le ɲaama, ka daajika kendoolu tutu, ka a jiiboŋ, fo janniŋ a be liimaaniyaa samba naŋ na meŋ keta tooɲaa liimaaniyaa ti meŋ be kamalliŋ. Misilima wo misilima ɲanta tara la wo le ɲaama, ka i faŋ kuluu fo janniŋ i be liimaaniyaa kamalliŋo soto la. I si a je, i ka tara deyiriŋ ne, bari niŋ i kumata tuma wo tuma, i be kayiroo dammaa le fo la. Bari i si misilime doolu je, ينتسبون إلى الإسلام, ka a fo ko misilimoolu le mu i ti. Bari i la wo kumoo koolaa, i ye naa i ye i faŋ soosoo, i la maakaŋolu muumee, aniŋ i la keebaaroolu, aniŋ i la kumakaŋolu muumee ka i faŋ soosoo le ko, i ye meŋ fo ko misilimoo le mu i ti, wo maŋ tara keeriŋ. I si a je, i ye misilima doolu je, i ye Ala batoo soneyandi. يستسهلون أداء العبادات المطلوبة. I si salawaatu luuloolu soneyandi, ko wo nte feŋ ti, hani niŋ i maŋ a ke kuu tee la. Niŋ i ye naafuloo soto, i te soŋ na ka jakoo bondi jee, hani niŋ i maŋ jakoo bo, i te misilimoo kuu tee la. Niŋ i ye naafuloo soto, jaata kendeyaa meŋ si i samba noo Makka, hani niŋ i maŋ taa Makka kuu tee la, ka kuwolu bee soneyandi. Niŋ sunkaroo siita, sunkaroo tilibuloo i ye tara domoroo la, ka Ala batoo muumee bee soneyandi. Ko hani niŋ i maŋ a ke kuu tee la. Wala doolu bi jee, i si a je, i ka ɲiŋ Ala batoolu muumee bee ke. Bari yaara faŋ, i ka a ke le santo, bari Ala batoo ɲiŋ duuma i buka a ke. I si misilime doolu je, i ka salawaatu luuloolu sali moolu ɲaa la. Yaara faŋ i maŋ soola feŋ na jee fo moolu la jeeroo. Wo ka ke le. I si misilime doolu je, i ka jakoo bondi, bari yaara faŋ i lafita le doroŋ moolu si a kalamuta ko i ka jakoo le bo. Bari i maŋ lafi baraajoo la jee. Kaatu i maŋ laa ko baraajoo mu tooɲaa le ti. I si misilime doolu je, i si i faŋ ke ko i be sundiŋ, bari sunkaroo ye feŋ wo feŋ ɲininkaa, i daa te wo to. يظهرون في المجتمع العام بالحرص على إقامتها، وهم في الوقت نفسه يرتكبون أعمالا يأباها الخلق الكريم والإيمان الحق. I ka ɲiŋ Ala batoolu bee ke, wo to koolaa i ka naa baara jawoolu ke, miŋ ye a loŋ ko daajika buuɲaariŋo maŋ lafi a la, liimaaniyaa tooɲaariŋo fanaŋ maŋ lafi a la. I ka salawaatu luuloolu muumee bee sali, bari niŋ i bota jee, niŋ i ye daloo kaboo soto, i si a bee miŋ. Wo si ke noo kaaba kuwo ti baake. I ka jakoo bo, bari wo to koolaa hadamadiŋolu la naafuloo, i si a kasaara noo ɲaa wo ɲaama, i si a ke. Wo fanaŋ naata ke kaaba kuu fulanjaŋo ti. Jaka bondoo, sadaa bondoo. Bari wo ɲaa wo ɲaama, i si moo wo moo la naafuloo kasaara noo, fo ribaa domoo lem baŋ, fo ka a suuɲaa kulloo kono lem baŋ, i si a ke. Wo fanaŋ naata ke kaaba kuu baa ti de. Xuluqul karim. I si naafulu baa bondi, i ye misiroo loo moolu ye, waranto jaameŋo, bari niŋ lenkaroo siita, salawaatoo siita, i te duŋ na jee burayi, i ye sali. Wo fanaŋ naata ke kaaba kuwo ti de. Wo le ye a tinna safeerilaa ko, وفي الوقت نفسه يرتكبون أعمالا يأباها الخلق الكريم والإيمان الحق. Ka i faŋ toolaa ko misilimoo le mu i ti doroŋ, bari wo loo dulaa to, i ka naa kuu ke miŋ ye a loŋ ko daajika buuɲaariŋo maŋ lafi a la. Moo wo moo daajikoo buuɲaata, hani niŋ a tara a maŋ ke misilimoo ti, a te soŋ na ka wo ke. Sako nak tumoo meŋ na i ko liimaaniyaa kendoo wo le be sondomoo kono. Wo kamma la Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, meŋ keta misilimoolu la annabiyomoo ti. Hadamadiŋolu bee la annabiyomoo lem faŋ, bari niŋ ko misilimoolu la annabiyomoo ti, wo lem ɲiŋ ti ko itolu le sonta. A ye a la mantoo hakkiloo bulandi baake, a ye i hakkili tundi ko wo be Ala batu siifaalu, I si hakkiloo tu jee. Ala batoo miŋ ye a loŋ ko a santoo be jaariŋ, a duumoo fanaŋ be kandiriŋ. Nafaa wo nafaa ti jee i jaatoo la, nafaa ti jee i suufoolu ye, nafaa ti jee i daajikoo ye. Kaatu, niŋ saloo dammaa dammaa wo le ye a tinna i ka sali, i be a je la ko wo tumoo i maŋ kuu ke. Kaatu hani dindiŋo si yaaka noo sallaalu la, ate fanaŋ si sali, ko keebaalu ka sali ɲaamiŋ. Wo si ke noo. Hani ɲaamaatoo si sali noo arkaŋolu la, ke yaakamoolu la i ka sali ɲaamiŋ. Bari meŋ ka a tinna misilimoo ɲanta sali la, wo mu kuu koteŋ ne ti. Ŋaniye ɲiimaa, ka a loŋ fanaŋ ko Ala la yaamaroo lem. A si i fatandi baara jawoolu la, a ye i sutiyandi baara kendoolu la, a ye i silandi i maariyoolu la, i te i maarii tooɲee la, i te Ala la daafeŋolu fanaŋ tooɲee la, sako naŋ hadamadiŋolu. Niŋ i ye wo ke de, wo tumoo i mu sallaa le ti. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Maadaama i be saloo la, bari daaji ka jaw baaroolu bee, niŋ i be a ke la, i buka a kalamuta ko i ka a ke. A ka diyaa i fee le, i ye a miira ko ɲaatotaa lem. Wo tumoo i maŋ sali foloo. Kaatu saloo, Mansa Tallaa ko, a ka hadamadiŋo fatandi kuu jaw baaroo la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, i nene ye a fo a ye ko, musu kaari de, moolu ka a too kankulaa baake, ɲiŋ kamma a la saloo siyaata baake. A la suutoo naafiloo siyaata. Anduŋ a la suŋo fanaŋ siyaata, ka tara sundiŋ ne doroŋ, hani sunkaroo banta. A la sadaa bondoo fanaŋ siyaata baake. Bari moo lem meŋ ka siiɲoolu toora baake. Niŋ i tambita a la doroŋ, a si a neŋo fayi i kaŋ. A si i kajafi. Walla a ye i kooma kuma. Kiilaa ko i ye ko hiya fin nar, wo bi taa la jahannama. I ko a ye ko musu kaari de, wo la saliwaatoo, wo la saloo maŋ siyaa de, hani moolu ka a fo le faŋ, ko a buka sali noo fo saliwaati luuloolu dammaa. A buka feŋ suŋ noo fo sunkaroo. A ka sadaa bondi, bari a la sadaa ka dooyaa baake. Bari a buka hadamadiŋo tooɲee burayi, a buka moo toora. A buka siiɲoolu toora. Kiilaa ko i ye ko hiya fil janna. Wo be duŋ na aljanna. Wo be duŋ na aljanna. Inna fulanata tuzkaru min kasrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha, ghayra annaha tu'zi jiranaha bilisaniha. Faqala hiya fin nar. Thumma qala, ya Rasulallah, fulanatu tuzkaru min qillati salatiha wa siyamiha wa annaha tatasaddaqu bil aswari min al iqitti bil qita'i min al jubni wa la tu'zi jiranaha. Qala hiya fil janna. Yaara faŋ, niŋ i lafita duŋ na aljanna, hadamadiŋolu tooroo, i si jamfa wo la. Kaatu Kiilaa la ɲiŋ jaabiroo, a ye yitandiroo ke ko daajikoo, yaara faŋ, daajikoo le ka hadamadiŋo kanandi noo duniyaa niŋ laakira. Yaara faŋ sadaa, hani niŋ a dooyaata, a ye tara laariŋ daaji ka kendoo kaŋ, aniŋ ŋaniye ɲiimaa kaŋ. Daajikoo de, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a hameeta baake. Anduŋ a sotoo fanaŋ koleyaata. Bii kumoo buka a tinna moo ye daajikoo soto de. Tili kiliŋ buka a tinna moo ye daajikoo soto, tili fula nte, kari kiliŋ nte. Feere ti jee fo be ɲoo maakoyiroo le be soto la, kuluuroo le be ke la, miŋ ye a loŋ ko a be mee la, a ye seneyaa, a ye ke kuu. Konoto diyaalu ye naa, i ye ɲoo nooma, a ye sabati sondomoolu kono. Liimaaniyaa miiroolu aniŋ daaji ka kendoolu ye ɲaamu, i si a je niŋ a meeta doroŋ, niŋ a meeta doroŋ daaji ka kendoo si soto noo. Bari daajikoo buka soto noo niŋ yaamaroo la miŋ ye a loŋ ko yaamari jaariŋo lem, niŋ i ye moolu yaamari fo ka paree wo koolaa, ite ye naa kuu baara miŋ ye a loŋ ko i la yaamaroo tanoo lem. Kaatu moo, niŋ i ka a yaamari kuu kendoo la, wo koolaa a ka a je i ka kuu jawoo baara, a ka a miira ko i ka a turuŋ ne, a ka a miira ko i ka a saraŋ le. I ka meŋ ke wo lem tooɲaa ti, bari i ka meŋ fo a ye wo mu saraanoo le ti. Wo ye kuluuroo koleyandi bii la baake. A ye kuluuroo koleyandi bii baake. Niŋ i ye moo londi, i ye a kawandi, i ye a londi, i ye a diyaamundi, i ye a konoto diyaa, woto koolaa wo soomoo a ye a je, ite ka a fatandi meŋ na nuŋ, i ka wo dammaa le ke, i ka a yaamari meŋ na nuŋ, i be tajiriŋ i te a ke la. A ka a miira ko i ka a saraŋ ne. Wo le ye a tinna Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala ko, wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Keeyaa ka Kiilaa ma. A ye i yaamari kuu wo kuu la, kuu kende baaroo, I ka a je jee le suutoo tiliŋ. A ye i fatandi kuu wo kuu la, ate janfata a la le. Luŋ kiliŋ, a nene ye saahiboolu ɲininkaa, ate kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. A ko i ye ko, أتدرون من المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. فقال: المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصيام، ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا، وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضي عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Kiilaa ko i ye ko, fo ali ye falasimoo loŋ ne baŋ, i ye moo meŋ na naafuloo seize, i ye a buusi a bulu? I ye a loŋ al-muflis sariyaŋo kono, wo le moo meŋ ye juloo taa ka moolu don, ka dontoroo ke fo labaŋo. Mansakundaa naata i kumandi, i naata, a ko i ye ko i la naafuloo muumee i si i buloo fatandi a la. Kaatu ite juloo meŋ be kunto, meŋ be kaŋo to, wo siyaata i la sotoo ti. I ko wo le toolaa al-muflis sariyaŋo kono. Kiilaa ka wo le ɲininkaa a la saahiboolu la. Fo ali ye a loŋ jumaa lem al-muflis? I ko a ye ko, ite Ala la kiilaa, wo le moo ti meŋ a hani dalasoo, hani butuutoo a maŋ a soto kotenke, hani a la jooraŋo, aniŋ a la koridaa a maŋ ke a taa ti kotenke, wo lem al-muflis. A ko i ye ko hani. Al-muflis, falasimoo n na mantoo kono, wo le moo meŋ naata alkiyaama loo luŋo, a ye a tara salilaa baa lem, a ka saliwaati luuloolu bee sali, ka salijiwo muta, a ka jakoo bondi a la naafuloo to, a ka sunkaroo suŋ, a taata hijoo la, a ka sadaa bondi, ka wuluulaalu batu. Bari yaara faŋ, a la wo baaroolu muumee, woto koolaa, moo doolu bi jee a ye wolu neŋ ne i kooma. Moo doolu bi jee a ye i kajafi, a ye i tiɲaa. Moo doolu bi jee a ye i la naafuloolu domo. Moo doolu bi jee a ye i baloo janindi. Moo doolu bi jee a ye i la yeloo boŋ bankoo kaŋ. Woto koolaa a niŋ a la ɲiŋ baraaji baa naata laakira. Kiilaa ko, i si a je, i si a londi. Laakira kodoo ti jee walla sanoo. Julu joo mu baraajoo le ti. I la baraajoo, i ka juloo joo niŋ wo le la. A ko i si a je, a la baraajoolu, i ka laa talaa ka a kuntu ka a dii moolu la, i ka laa lafaa i la baraajoolu to. A ye mennu tooɲee nuŋ duniyaa kono jaŋ. Niŋ a la baraajoolu banta fereŋ, a ye a tara a la, a ɲanta